So, ay mga te, ini ngay-an nga video, Martes pa dapat ini in-upload nakon, pero waray ko ka-edit kay napagka-busy, napagkababaya about akad stuff. Ngan yana ko la nai-edit kay baga free time ko man gud yana. Oo, pasensya na tak boses kon baga amo man ini kay may-ada gud man ak yana sip-on, di ko maaram kon kay ini tikang waray man akon pinauran. Kay nagtikang ini nga sip-on, te. Yakan daw niyo akon. Hala. Ano gud, diri na gud ak nasasanay yana pag-voice over kay puro gud man tak upload yana mga TikTok ngan mga thirst trap. Thirst trap. Ngan mabalik na ngani ako akon dating gawi. Dating gawi. Bali ito, mabalik na tak dating gawi nga magvo-voice over na ak permi, magvo-vlog na ak permi para diri na kamo magboringan. Ngan diri man ak makatarong nga magvo-vlog. Pero amo la ta gusto kay daily na vlog la ta nagaganap. Pag-suggest kamo kon gusto niyo. Kay kaya ko himuon bis pat ano dida. Diri, kay waray man gud masyadong nagaganap tak adlaw-adlaw nga kinabuhi kay pag-ineskwela man la tak pagkinaon. So, amo la tak iba-vlog pag-ineskwela ko. Kon gusto niyo iba nga content, pag-suggest la kamo kay kaya ko himuon. Kaya ko, tigbi-basic la ni ate. By the way, an akon ngay-an dida sangkay may baligya nga Shanghai ngan hin butchi-butchi, mga day. Ngan it na mga oras, mga alas 8 pa la dida, pero pumalit dida dida Shanghai. Ay, diri man pinalit dida, day. Inutang la nito. Diyos! Bali ito, inutang ko man ngani ito, pero mabayad ako pira ka minuto. Kay di ko dayon igpapaadlaw nga pagbayad, kay di, makakalimtan ko na talaga pagbabayad. Pero kabaraka, mga day, nabayad talaga ako. Bis pat dida ko, nabayad talaga ako. Pira la ka minuto, mabayad ako. Kay waray talaga ako sinsilyo. Kay waray lagi pira sinsilyo. So, yana ako nga, yana la mabayad, mabayad na la ako. So, mabayad ako. Gintutupad ko tak pangako diri para sa diri iba nga puro la yakan, diri nabayad. Sus! Bali, amo ini ngay-an ganap han amon first period. Kon nakikita niyo, nagdidebate hira about hin something, about hin topic, about anything. Oo. Adi la ngadi namamati, nagchi-cheer about han amon team kay para magdaog. And by the way, second period an dinhi nga time nga nagre-report dida an amon sangkay. So, kailangan namon mamati kay after ito nga ira report may quiz. Oo, so fast forward kay English period na, pero waray kami yana English kay lumakat hi ma'am. Pero bago anay kami magkalilipay, dida kay gin-make sure na namon nga waray may makadi ha amon. So, amo na ini, na-confirm na talaga nga waray may kumadi ha amon. So, amo na ini, nagkinukuha kami, di ba kami may mga wati ha amon, mga kuan. Magkikiwa kami, duduro kita na kada balitaw. Nga napansin ko na ko sa classmate nga di nag-uusahan la gawas, nagmumuni-muni, di ko maaram it ira isip, pero pabay tiya kami, buot naman tiya. Hala, balitaw. So, adi na classmate na nagsangkay, anak BFF, nagpa-makeup ako. Biskan diri ko maaram mag-makeup, niya ako man la iya, trust the process daw kuno. Sige, trust the process. Kita na la resulta kon magiging tocino roll ka ba or diri or ano ba or something or anything. Char! So, amo ini an resulta han akon pag-makeup ha iya. Pati ako mismo na-shock kon paano ko ito nahimo ha iya nawong nga nagin tawo man hiya. Hala, balitaw, na-shock gihap hiya, na-shock gihap ako. Tanan kami na-shock. Paano ko nahimo nga ka-makeup? Di ba, kada kuno hiya Snow White. So, let's move on. Adi kami yana may electric fan dapit kay nagpapahangin, malamang kay agi kapapason duro kay maghiniwa man gud kami kanina. So, syempre, babalason kami, oo. So, fast forward, adi lunch time na, mga te, as usual, makadto kita balay tat classmate kanda Mila, kay ngadto kita mangangaon, kay oo, ngadto man gud talaga kami nangangaon, di man gud kami ha room nangangaon, kay waray. Trip la namon. Bali ito, danay la kami ha room nakaon, kay ginsasabayan namon hi ma'am pagkakaon, an amon student teacher. Tak mayakan, ay la kamo pagpinaburot-buot, kay diri iyo life. Period. Pero adi kami yana nakatapos na kaon, nakikipagsapalaran na kami kasi sira hin duro na baka talaga kami ginlilitsyon. Yes, talaga, super init sa gawas. Waray pa kami payong nga dara. Siring pa nak sangkay, sayang it kojik. Pero di man ak nagamit hin kojik. Tak ginagamit po, sabon na panlaba. Amo tak recommended ha iyo talaga. Char! 5 stars, 10 over 10, highly recommended, sabon na panlaba para ha iyo nawong ngan mas magin mahamis, mas magin mabusag, mas magin mahamot. Diyos! Hala, siyempre, kung pagduda ko, diri maupay ha nawong, it sabon na panlaba para ito ha aton bado, diri ha aton para nawong. Ano pan, highly recommended talaga iyo ini nga paypay talaga nga akon DIY na ginhimo. Genius talaga ak dida, day. Pero an discussion ni Ma'am ha amon, next question po, pass. Hala, joke la. Ngan ini nga time is second period na, pero iton second period diri masulod kay vacant time nga naman. So, syempre, pahuway time, cellphone time, bonding time nga magsarangkay. Adi kami at atubangan it electric fan, nagpapahangin kay agit kapapaso tala't kalibutan. Kumatuan kami dida ni Curly ha canteen kay may-ada nam ginkita, pero waray ngadto niya ginkita. So, bumalik kami ngadto ha room nga magka-holding hands. Datingan, sana all. An common an second period kay third period na, pero it am third period is waray, which is an TLE, kay an am TLE teacher is waray po dinhi, adto po hiya ha something, anything, anywhere. Ngan an mga sweepers ngay-an dida kanan sweeper dayon kay para pagka dinhi ma'am ha amon room, malimpyo na kita, ngan diri na kami pagbinusahon nga mahuhugaw. Yes. Ngan habang hira nga nagsi-sweeper, adi nga diri nagpapangan kay mapapaso talaga biskan pag-inanuhon kalibutan dida. Bali lang pag-ulan dida is upod ko la hi Curly kay Princess may practice niya about it, Mrs. Sagan kay api man gud hiya. Ngan hi Mila ngan hi Angel is adto nag-supporting system la ngan ma-support la hiya. Bali kami ni Curly is mauna na la pa kami pag-uli kay magagabian na ngan bahin kami kay nga pinamilingan na kami tam kag-anak. Ngan mabawi na la kami kan Princess sa iya buwas. Miss Strong Independent Woman la for today's video, mga ti. Sana may nagets kamo yana nga vlog. So, alam mo lagi for today's vlog. Thank you for watching. Bye-bye. Love you. Mwah. Mwah. Am I really that much to handle? Breaking these niggas down like a camel. You don't really know you.